Ay, may. 14 kabuok ni kapatid. Barilis na mo. Oh, ikatulo na kapatid. Kinsa na kang dok. Ay, naog na kapatid, naog. Ikaduha na ginaog. Blue Marlin, kang Agaw Harold. Ikaupat na tuna. Ang Agaw Gaga. Ikaunom, Agaw Harold. Ikapito, Agaw Harold po na. Abo talaga. Nara. Ikasiyam. Ikapulo. Agaw Gaga. Siyam lang tuna na habo kapatid. Ika-11. Kabago ni bago. Ika-12. Blue Marlin. Kang buyit ni. Concordia. Ika-13. Kadukdok. Dukdok na. Tapos ilalom kayo kapatid ang ika-14. Unya na nahabuaon. Kaya habuaon sa ni mga kirit. Okay kayo. Okay. Salamat. God bless sa tanan. Amping sa kanon. Bye bye. God bless.